Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Disembor 2020, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Ruáingar loi taallukat goréde mosála ókkolóre saásita goríbar komiti Bangladec hókumotor. Gura fuaindór hók maçiyadde mootor gona loi Bormar oinno oinno estetóttin aró Arkan hókkulór age hoiyé saásita goróya dhai. Arkanot bút nogoréde thon ókkolót wafes bút goríbar dhak president adde militari cifor. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya dorbodor ówa foijjé dé Ruáingar fuaindóre behétor taalim dibar kucíc kemot. Hóboror húlasa. Bormar hókumote jenosaid gorí bola zuri Bangladec fargarái diyé dé lak lak Ruáinga ókkolóre insaniyotir hátere Bangladec hókumote toitta sáhara di raikké dé Ruáinga biyaggúlunore izzot hefazoti saáte wafes Arkanot foóñsai dibolla Bangladecor hókumote dec bidecí insani hókkor dhái loiyódda hókumot ókkol loi mili ham goillé yó Bormar hókumote nizor decóitta Ruáinga ókkolóre wafes gosí loibolla ham nogorédde híanolla Ruáinga ókkolóre Arkanot wafes defeçái nofarí gelde 3 bosór fán Bangladecót dukkór raiddin háça forér. 1 miliyonottin aró bicí Ruáinga ókkolóre Bangladec hókumote toitta sáhara diyé dé Ruáinga ókkolór babote hár hamoré saásita goríbolla gelde haila Bangladecór hókumotor torfóttu necenal komiti uggúa banaiyé bóli hoiyé. Bormar hókumote mari dóri bola zuri Bangladec fargarái diyé dé Ruáinga ókkolór kanuni torika loiyódda hár ham loi taallukat gorédde híinoré saásita goríbolla gelde haila Bangladecór hókumotor torfóttu Hóm Ministrir tole 17 zon membar asé dé necenal komiti uggúa banaiyé bóli hoiyé. Ze komitit Bangladec Forin Ministrir zimmadar, Disaster Management and Relief Ministrir zimmadar, Women and Children Affairs Ministrir zimmadar loiyódda Praim Ministar Ofisor Prinsipal Sekretari, Militarir Prinsipal Staf Ofisar, Pablik Sikiuriti Divisionor Sekretari, Fulic Inspektor Jeneral, NGOr Dairektor Jeneral, Fors Intelijens Dipartmentor Dairektor Jeneral adde Necenal Sikiuriti Intelijenor Dairektor Jeneral loiyódda Refugee Relief and Repatriation Commissioner, Triple RCr zimmadar ókkol komitit cámil asé bóli hoiyé. Fura Bormat Borma koum noó dé estet ókkolót Bormar siyasotdar loiyódda militari ókkole ódor baáre insani hók maçi gorédde héçe bútore Arkanot hókkulónottin aró bicí insani hók maçi gorér bóli insani hókkor hálotoré saásita gorédde dhaiyór torfóttu hoiyé. Arkanor alok alok thonot Mok átiyar doijjé dé dhái e adde Bormar militarir mazé gelde 2 bosór fán lattát larái solat accíl dé híbat cót cót Mok somajor aam manúic mara zai, lakór uore manúic begór ói duk faa foredde asé bóli hoiyé. Bormar alok alok estetot militari adde koumi átiyar doijjé dé dhaiyór mazé larái soledde híbat Arkanot hókkulónottin aró bicí gura fuaindór insani hók maçi adde gura fuain mara giyé dé asé bóli yar bútore gura fuain loi taallukat gorédde dec bidecí insani hókkor dhái UNICEFor torfóttu boyan noma niyolai hoiyé. Mok átiyar doijjé dé dhái e adde Bormar militarir mazé gelde 2 bosór fán larái soillé dé híbat cót cót manúic maijjé hoilé yó 2016 adde 17ot hoyek macor bútore Bormar militari ókkole aam Ruáinga ókkolóre jenosaid gorí házar házar Ruáinga ókkolóre Arkanot cóhid gorí félai, lak lak Ruáinga ókkolóre decóttu bola zuri niyolai di félaiyé dé asé. Gelde macór 8 taríkka fura Bormat hár uggúa koumor cámil sára bút gorí félaiyé dé híbat Arkanot larái soledde híanor wajá dahái Arkanor bec hissá thonot bút nogorí bút batil gorí félaiyé dé asé. Loráir zoriya hefazotor wajá dahái Arkanot nowan foijjonto thonot bút batil gorí felaiyé dé thon hínot bút wafes goríbolla Arkanot lorái gorédde Mog háñtiya dóijje dé dhái e torfóttu lorái bon goijjé hoi elan gorí baade Disemboror 31 tarikor bútore Arkanot bút noóde thon ókkolot bút goríbolla Bormar elekcon komiconoré aros goijjíl. Arkanot bút noóde thon ókkolot wafes bút goríbolla Mog háñtiya dóijje dé dhái e torfóttu aros goijjíl dé híyan baade yó Mog háñtiya dóijje dé dhái e adde Bormar militarir mazé lorái solédde híba tíya goráibolla mazottu hotá solail dé Japanor nomaindaye yó gelde macór ahérit Arkanor thon ókkolot sófor gorí halotoré saásita gorí baade bút gorí faribóu hoi Bormar elekcon komiconoré hoil dé asé. Ar ehón aiyédde 31 tarikor bútore Arkanot bút noóde thon ókkolot wafes bút goríbolla Bormar president loiyódda militari cif jeneral Min Aung Hlaing e alok alok mitinottu aros gorédde dahá zar. Gelde macór 8 tarikká fura Bormat bút gorí felaiyé dé híbat Arkanor otoni koum Ruháingga ókkolóre bút dibolla de bútot tíaibar hókkottu mahárum gorí felail dé híyanolla dec bideci insáni hókkor dháiye Bormat bút gorí felaiyé dé híba sóiyi ar fúañ borabor bút nohói eteraz goijjé dé asé. Ar aiyédde Disemboror bútore Arkanot bút noóde thon ókkolot wafes bút goríbolla hoódde thon hínot Ruháingga ókkol asé dé hítararé bútot híssa loito dibar ejazot dibolla yó insáni hókkor dháiyor torfóttu Bormar morkozi hókumotoré aros goijjé. Arkanor otoni koum Ruháingga ókkolóre Bormar hókumote jenosaidor cíkar banai nizor wotoni faragór loiyódda bafdada dina zaga sombotti ókkol fissá félai Bangladecót jan basaibólla sáhara luwa goi foijjé dé híyanor fúañti fúañti lak lak Ruháinggar eskuilla fuaindór taalim adde mustakbeló hótom gorí felaiyé. Bormar hókumotor jenosaidor cíkar bana fori Bangladecót mojburi sáhara loito za foijjé dé Ruháingga ókkolé taalimoré fissá félai norakí kemot asé dé modorosa de eskulor boyocór morotfuain maiyafuaindóre taalim dibolla ustad, mastor adde oinno dhaidhor murobbi ókkolé lattát fare de torika loi mehénnot gorí zadde héçe bútore Kutufalong kemot asé dé Niyumun eskule yó fuaindóre fare de torika loi taalim dibolla mehénnot gorí zar. Niyumun eskule soledde bosórot fuaindór eskulor imtihanor baade gelda hailla fuaindóre bokcíc dibar mojlis uggúa goijjé dé híba loiyódda eskulor babote Niyumun eskulor zimmadar ekzone buzái diyé. Ji cukuriya, ar bicanore hás gorí ji cukuriya. Fottí mottí Ruáingar hóbor ókkol loi loiyóre onora zanai dór maincór óiti, duniyar óiti, yíanolla buli onora beci cukuriya. Hás gorí onor sual mutabek incállah añí juwab diyum. Onor sual óilde añára ziba hailla mojlis goijjí de íbar babote. Ibá óilde uggúa añára bosór bosór gorí de uggúa enam boccícor uggúa mojlis. Ibá añára 16 tarík Disembor buidbar din añárar Kutufalong, Bangladesh Kutufalong kemp 3 r mazé Newmont Community High School buli asé de, kelas lóti 10 kelas foijjonto fonná fora de. Yíanor mazé añára zetará bosór intanar mazé 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor kelas lóti 10 kelas foijjonto ítarare añára bosór bosór uggúa enam di. Íba saide añára fottí bosór Disembor 16 tarík gorí. Íba saide añára goto hailla goijjí. Añára íba kiyólla gorí buli hoilé, íba gorónor sáte sáte diyan moksód ekkán óilde diyan ekkán iskul honó edún Ruáingar fuainde honó fonná foriyóre honó kiya gorí no faribó. Te añára baáttu manúic ókkol, oinno oinno kempottú manúic ókkol, Busidongor, Rasidongor, Mondur, Agagoror manúic ókkol añára dawot diyóre, añára MSF cán di, ze niki Ruáinga fuaindóre añára dil iskul kúliyóre fonná bekkúne foraibólla ze zintu farintu. Ek nombor yián. Dui nombor hotá óilde añára iskul gán hottú goijjí hoilé 2018 Junor 1 tarík añára iskul cúru goijjí. Toi yar agottú iskul cúru goríbar agottú añára kiyólla cúru goijjí buli hoilé, añára cúru gorár moksód óilde añárar fuain ókkol Bormáttu saade kiyé fañs kelasottu aiccé, kiyé só kelasottu aiccé, kiyé sair kelas, kiyé tin kelas. Enen adadi kelas ókkol Bormár sorkaror zulum háiyore, jenosaid háiyore Bangladec aiyór fore fuain ókkol ere fonná foribólla honó mouka no far, honó ekkán mouka no far. Te fuain ín to añára báfiyóre fuain ínor zibon keén óibo, añára to honnúa hoijjí, ítara hoijjí, añárar edún generation ínor life to nosto ói zaibo, future to dóngco ói zaibo, en hoi añára uggúa community rebuilding campaign buli hoiyóre añára uggúa CRC, Community Rebuilding Campaign buli hoiyóre añára uggúa lora sora cúru goijjí. Edún community head mazi ókkol, toi community r murubbi ar bimanic ókkol, community r endilla mastor ókkol, zetará interest goré ham iyanore, ítara zetará diyan di inore mocuwara gorí añára uggúa community rebuilding CRC campaign buli hoiyóre añára cúru goijjí. Kiyólla cúru goijjí buli hoilé añára sáde koumore, ziín koumor fuain ókkol adade fori aigiyói, inore keéngori añára abar wapes añára community rebuild gorí fariyum buli hoiyóre, añára fonná fora bolla buli hoiyóre ham iyan cúru goijjí. Cúru gorí baade macor fore añára zaiyóre, June or 1 tarík 2018 mazé añára iskul ekkán Camp 3 mazé New Moon Community High School buli hoiyóre cúru gorí faijjí. Ek class lóti 10 class foijjonto mastor ancto zon así. Tarfor fuain asé de, 700 or nearly 800 foijjonto hañsé hañsé asé. Toi ek class lóti 10 class foijjonto añára forai de fonná. Eksim Burmese, Bormar mazé zendilla curriculum, Bormar mazé zendilla kitab estemal gorí endilla, Bormar mazé zendilla system torika estemal gorí endilla, Bormar mazé zendilla imtihan loi endilla, Bormar mazé zendilla dakil gorí endilla, Bormar mazé zendilla bosór imtihan loi endilla, ubo Bormar mazé zendilla gorí fore fonná forai endilla gorí añára forai. Toi imtihan zendilla loi endilla añára imtihan loi, kiyólla héen hoiyóre añára héndilla kiyólla gorí héen hoilé, añára eçé aiccí de, añára ono zibon ar ono tákiyum de na, añára hámaká Bormat zaiyum goi. Toi Bormat zaile fuain inore zodi añára hé system loi fonná no forai, toi fuain de fonná foijjé de iín sáde ar motto Bormat zai zindigi goríbo de time or mazé, toi tara kitab héçe ziín Bormar mazé estemal goré, iín loiyóre tara ki no óibo, no milibó, tara iínore giya gorí no faribó, milai no faribó de tolla buli añára Bormar torika zendilla fonná forar zendilla asé, endilla motabe añára fonná forair. Toi añárar hás gorí moksód óilde Bormat añára hámaká zaiyum, añárar decót añára etolla buli añára sáde eddilla héçe loi zendilla eddilla, héçe loi eddilla gorí fonná forai de.